Rajnoitik netarok kwbangma somoyo chini lukurokno phemrogwi tatal sawi vote nao. Motwi kheno borokno thumwi tubo. Rinai, rinai, khai rinai, vote ribai gerani. Vote ribangni pore o norokno pogwi thango. Kintu silai bai choba khlainairok tini oro NLFT, ATTF, 35 bosor buma bupha kami nijini achaima hano yakarwi phatar hao bolongo tongwi choba khai yakarwi phaimani yagulo o 250 koti taka je rang tubui phaimani tini norokno baknani hinwi, tini je oro panda khai norokno nugwi je khaimani, motwi panda. Otito agio kebo kuno silai bai choba khainai rok phano wngthun, rajnitik dol phano wngthun khaya. Tabuk NLFT ATTF ni je leader rok, borok je sal kolokma choba khaiphuru, norok je borokno lama phunukmani, norok je borokno mai songcha rimani, parao borokno muthuwi police bai romwi bujakmani, jail khlaimani, norokni kokno jodi pogwi thangkha hwnkhe kai Raisabari hai Bangladesh border kinaro phaiwi o je ojamarok oro tini norokni bwskango je achukjaknairok oro meeting khai phai glak khamani. Borok oro vote sanani bagwi phaiya. O 250 koti taka rang. Aro no hoite scheme swlamwi o Raisabari hai kwbangma Boalkhali teibo kwbangma amchaini lukurokno, gorib bongsoni borokrokno bahai kaiwi chubawi mano, bahai khe ri mano. O chuktini madhyome je rang man phaimano, mono sanani bagwi se phaio. Borok norokno saka, khitarwi saka, swrai swrai khe direct saliya, norok buji manliya. Chwng o 250 koti taka je man phaimani, omono chwng 10,000 poribarno tabuk jora uansukmani, 10,000 poribarno sara Tripura o chwng scheme swlamwi borokno rinai. Kuno silai bai choba khlainai bodol tini swk jora ojamarok uansukya kho. Kintu chwng tini ATTF, NLFT ni ojamarok omono uansugwi tongo. Onek borok saimanano, a Ranjit Debbarma norokno Raisabari phai tatal sai thangkha. Tini norokno oro bwsai salangkha. 6 mas, 1 bosor, 2 bosorni pore salsa norokno hinano, ang to nong oro phai rwnai. Aphuru norokno swngdi, nwng salangmani kok kubui da tatal hinwi. Kok wngkha, mo rajnoitik dol ya. Mo dophano hamjaknai, mo hano hamjaknai. Chini kami amchaini gorib bongsoni borokrokno bwkhao kwbagwi hamjaknairok. Rajnoitik netarok borokno bini dophani borokno tatal kok saphano silai bai choba khlainai lukurokno kuno dino lukurokno tatal kok saya. Aboni proman TMB chukti o tinta Bidhan Sabha seat barikha. Ganamukti Porishod hoite, TUJS hoite, regional party, kono jatiyo dol, tini se porjonto Bidhan Sabha seat da bari rwmankha, onek andolon khaikha bwla. Inqilab Zindabad onek wngkha bwla, onek flag ballaikha bwla, bari rwna mankha, bari rwmaya. Ar o rajnitik dol netarokno sao, silai bai choba khainairokno, abo ugroponthi, sontrasbadi, borok bwtharnai, rang thumnai. Tini rang thumnai, borok bwtharnai, sontrasbadi, ugroponthi hwnkhe nwng borokno le tangwi koi ya, koi twlangwi Delhi soi khai rikha. Agi je police o bolong borokno, o bomtomno naituknai, suronno naituknai. Tini khe bomtol ni ukolok se police ni dapkha duty rima tongo bwlasa. O Ranjit Debbarma no naituknai, tabuk bai thangkha khe serok se ma re bwlasa. Silai bai, silai bai choba khaikha khe no, onnai wngkha, abo kok ya. Silai bai choba khaino Bangladesh sadin wngkha, East Pakistan ni. Chwng jokhon silai bai choba khai tong phuru no, East Timor, East Timor ni border o ha phirogwi mankha, ang bo jena bo malaio, Mister Rama Sotto, aroni president wngkha, ang o bangra o yak bogwi kai photo bujakmani tongo. Ang Bangladesh o jokhon romjago, aphuru a photo rok joto lang thangkha. Ani life o kwmai thangkha. Sutorang, rajnoitik netarok kok sao, borokni phaidani bagwi ang tini rajnoitik kaisa dolni angbo ojama, angbo neta. Ahai phano ang salsa angbo dophano phiyoknani bagwi angbo silai bai choba khlaikha. Sutorang takhurok bukhurok kami amchaini borokni dukhoni kok. O rajnoitik netarok saimaya phano silai bai choba khainai chini Bomtong, chini Olendro, chini Suron, Rakesh, Motilal, kwbangma borok tongo oro. Borok saimano, chini Asiram Riyang song, borok saimano, karon borok norok baino tongwi thangjak bolongo. Norok baino watwi sek sek muktwi kwlaiwi norok baino tong thangjak. Aboni bagwi pokyani bagwino tini norokno muitu khlaiwi tini malainani phaio. Aboni bagwino oro chini malaima panda. Karon agi silai to, silai bai choba khlai phuru chwng aswk muktwi khe joma khai chwng thumsa khe kok saimaya. Kintu tabuk to chwng gonotontro phai phai phirok paikha. Aboni bagwi malai mano. Tamo scheme rijaknai norokno. Chwng omo project swlamnai tabuk. Jahate khaiwi chini o Raisabari amchaini omono puta Boalkhali yango tam tam para tongo. Oroni gorib bongsoni bororok agi silai bai choba khlainai. O Raisabari o BSF bai kokjak phuru thwinai nukhungni bororok, aphuru kosto manai bororok, jail-o klainai bororok, borokni mung jahate list ni baira thangya tei borokno bo list o ma khopnai. Je borok rajnitik neta rok bai cherjakya, jai khlaijakya, hasik besaro khlai tongo. Tabuk bo boni sorkari nok maya, gari nogo tongjanai, chukhuru kuru khai bera kisigo tongnai. Borokni mung jahate o je chini scheme ri phuru oro wngnani bagwi list khainani bagwi ang oroni neta rokno sao. O sikango 20 tarigo Delhi ni jokhon borok phaio, ang malai, ano nungwi twlangkha borokno, malai saka. Ang saka, "Sir, Tripura rajyo kwbangma mungwi TLO, TTPA, kwbangma mungwi oro surrender wngkha. Kintu accept wngya borok. Borokni tamo khainai?" Ang bono saka, "Chwng tinta scheme khaimano. O tinta scheme o chwng borokno rehabilitation rimano, tei gorib bongsoni borokno bongni rimano." Bo saka, "Thik tongo. Nwng je samani taro abo khaidi." Chwng bono nini oro haino phai geu geu khai sai thang paiya. Joto digino chwng alochona ni madhyome no norokno bwtwi khe riman, abono chwng tabuk sara Tripura o gurwi malaima tei lamsokma panda khlai tongo. Norokno tini chwng kha kaham bo yapharo. Tamni hinkhe kai norokno sujuk maya chwng kha kaham yapharnani, chwngno cha ri phunmani, chwngno khanimani. Ang nije nung Raisabari o longi kanwi rukutu hungwi thangjak. O nung Raisabari na ayang o Tarabam sora chini camp tongo. Aro phaikhe o Raisabari o ang longi kanwi berai thang phaijak. Ano khe siniya, oro rukutu kaisa hungjak. Dogan no aphuru twi ya kho. O building rok kwrwi kho. Ang oro phai thangjak. Kwbangma borok oroni ang mung saliya. A camp o thangwi mairung tunnai. Wasung bai oroni dungurni a tengwi twlangwi, a oroni a kotor rok twlangwi tunwi rikha. Chakha se. Chwng ki borokno pogwi thangkha. Aboni bagwino Raisabari o chwng khapungwi ma phaio. Chini Bomtong saka, agi chwngno nukha kai kok khai, bo tini oro ma phaikha, phaiya tong maliya. Tei phaikha bo bongni nijini kam tongwi phai maliya. Chini ojama rok teibo. Wngkha hwno. Sudu 250 koti simi ya. Chukti khai phano ang niji bo thango. ATTF ni chukti dabi submit khaikha, NLFT ni bo submit khaikha. Omo tabuk joint working group o obono cherjaknai, naijaknai. ULFA 5000 koti taka mankha. Central government 2000 koti, state government 3000 koti rwi. Karon bong abo to kotor, Motha bo kotor. Chini to phan bo kebelwi thangkha. Ar emon somoyo chwng phan kebelo se chukti khaina nango. Abono karwi bongni tai 1.5 lokho, 1.5 lokho, 1,50,000 koti takani project Assamo tabuk choli tongo. O sikang tring phuru Assamni khoroknwi protinidhi ani bondhu rok phai thango, borok sao. Khe chini oro bo jodi chini NLFT bai ATTF ni demand no jodi chwng abono bibhinno project o tubui chwng jodi tini chini Tripura hao jodi khaikha hingkha khe kwbangma 50,000 koti bo lai thani chini interlocutor takhuk Suman nokno saka. Karon chwng kaisa onumanik ekta ang koi budget ri maya. Kai abo chwng tabuk ma cher lainai. Chini age otito onek chukti wngkha. TMP chukti tabuk joto implement wngya kho. Lalit Debbarma twi thangma ATTF ni chukti tabuk wngya kho. Inner Line Permit 1971 ni 25 March ni pore rwkhlainani aborok wngya kho. O dabi tabuk dajak kha. Agi chini dabi tani sungjakya saima. Chukti khai phaikha nogo hapkha, tongkha, paikha je manmani mankha, tai cherjakya. Kintu chwng khai tabuk phaimani loge loge se chwng malainani panda khaiwi andolon ni chengnani tabuk se democratic lama twi andolon suru khainani bagwi chwng chengkha. Chini chukti khai phaimani, chwngno kok rimani, o chukti jodi supungjakya hingkha kai, silai bai tongphuru jerokom pekhurupkha, democratic lama twi bo chwng siring siring tongla lama kwlwi riwi chwng bo misil khlainai. Omo government no chwng kaisa barta ri toni rikha, sotorko rimani kok se. Sutrang takhurok bukhurok, chwng chini project bai ATTF ekta trust ekta chwng khlainai. O trust ni kunu bektigoto babai ya, o trust ni madhyome chwng development ni samung tangnai. O trust o jokhon kunu development ni ba kam khai profit wngkha hwnkhe kai jotono jahate profit manani amtwi khai chwng trust kaisa registration khainai. Chini target tongo, chini Asiram Reang ano saka. Chwng narikal bagan kasa kasi o chini ekta project chwng uansugwi tongo, bwtwi kaham khainani. Ang khnao, Gondasora o phaikha hingkha kai, Raisabari phaikha khnao. Narikal bagano chini khoroksa Tripura community ni borok dugar ni bani phikung phatri bujago hinwi. Ar maria, kono leader, Tiprasa 20 jona MLA tongo, montri tongo, Bangladesh ni borok hap paimani sa sarakha, sa sarakya. Ekmatro Ranjit Debbarma Delhi o thangwi memorandum rikha, ei Suman Debbarma tongo. Ang bo kita kaisa di Titus interlocutor. Ang no chiti rikha, bason ni YouTube rogo sanai, Parbotto Chattogram ni borok bo happai sanai, chini Gondasora rogo, o Pesakthol Kanchanpur rogo hapui sanai, ekmatro ang no sao. Sahos tongkhe to MLA rok sana ta. Ari, nini je online ni kok no nwng sarakya. Bwtwi MLA abo? Nwng dophani bagwi Tiprasa no tamni bagwi vote di? Nini online wng tongmani, ottachar wng tongmani. A kok no sanani bagwi se nono MLA chong ble Tiprasa rok. Kai nwng MLA wng thamai kai, minister wng thamai kai, nwng Tiprasa ni kok no pogwi thang tong kai bahai wngnai. Sana nangnai. Bidhan Sabha bang tisaka, norok nung nani speech, ano record tongo, Bidhan Sabha ni record ang thang tongo. Tei sutrang takhurok bukhurok, norok ta uanadi tini oro kwbangma borokno nukha, belai khe khachangkha, norokno nugwi. Bwrwirokbo kwbangma phaikha, jahate khe prottekta poribar, gorib bongsoni bororok, norok sujug subida manthun sorkari ni, chwng omo naio, chini ojamarok tongo, norok list ribainani poreo, chwng omono check khainai, thik thik bo gorib da, agi chubanai da, oborok chwng nainai. Tei kaisa kok hinkha khe, chini borokni tamo somosya. Ang MLA wngmani pore abo nukha. Chini borokni kagoj potro thik kwrwi. Bank account o kaisa mung, voter list o kaisa mung, Aadhaar card o kaisa mung, mililaya Aadhaar card update khlaijakya, bank bai update khlaijakya, aboni bagwi rang rok bata rok onek borokni habya. Jahate khai noni kagoj potro ready toni di, chwng jokhon te mung tlangnani, bisi lek lak nong thani mung tlangnani, aphuru norok kagoj potro bo ready khai toni, jahate norokno chwng scheme riphuru norok manani mote nongni account o hapnani mote. Tai kaisa kok, kisa gramyo neta rok tongo. Abo bolong borok ni hinkhe khub rang thumo. Sal bai Agartala malaina nango rang 500 khe ribai gera di. Abo nagra kagoj na bai khe rang no. 200 nanai, 300 nanai, 100 nanai, 50 taka nanai. Norokno sai kwlango, amtwi rang kebo no ta rwdi. Oro raisa bari asugwi kagoj rwna ba tamno na ba. Chwngno phaina phaiya na, please. Amtwi thum chanai tongsa tongo. Aborokno kebo rwno rang ta rwdi. Norok mung list, jani jani parani thikana, tei kagoj potro simi thik khe rwdi, baki chwng naiya. Onek wngkha. O bolong borokni mungwi mwtwi rinani, mwtwi rinani hinwi onek rang thumsakha. Kebo ta rwdi norokno ang sai kwlango. Chwng nainai. Sutorang takhurok bukhurok, norokno ang tei sanani muchungo. Chwng jokhon te kwbangma jaga project khlaiwi chwng aphuru norok bai teisa malai phainai, nongni poramorsho nanai, tamo khai khai chano, tamo khai khai chaya, chwng wngkonai. Khe chini borokni kaisa dos, chwng jesphuru sorkari ni wngkho manthun, chwng seleni bai khaimaya. Oro ang norokno sawanai. Chini borok rok sao, o kormo rok ek nani phaima bai bagwi borokni khe ba gwnang rang rok onek thangkha, chini khe gorib no gorib tongo. Chini borok kam kha kha, khaiya. O bwrwi bo mobile naisinai buphang tola o, o bwsa bo naisinai, wngkha bo naisinai, arom bai bo arom bai twi ni kaka khe mobile nai khe nai. Nainai di kwbangma, Facebook nainai di, sarikol waisa makeup riwi, khwchwi rok riwi rimani. Hello, good evening everyone, rini rikha khwchwi waisa na pehana khiye. Kwbangma tongo amtwi. Sele, kam khaiya chini borok, kam khaidi, ajidi. Ajina lama no norok swrwngdi. Norok khai malai phano nini bwsa bwtwi rok o swngchar bai naithok khe mwchangwi tongthun. Bui bai bolai yakho nini bwsarok. Nongni bwsa siki tongthun. Omo chwng naio. Nini bwsano jodi lekha kwrwng khaiwi chakri kaisa khai kwlang khai sajaknai. Motwi Nogen phani bupha, e bwsla, omtwi makha. O Nogen phani kok le sajaknai. Tei aboni bagwino takhurok bukhurok chwng bwskangni salo chini dophani hamarini bagwi chwng kokma sanai. Kwbangma borok chini kok samano chajakya phano wngmano. Tobe chwng sara Tripura o chwng malaima jekhane panda khlaio, arono borok chaklaiya, arono borok o sikang Omorpuro. Ang wana kha, a dino borok bwswk tongkha. Ekta hall no, omoni panch gun ni upor hall no chaklaiya, hall nokni panch gun ni upor borok kha, jonosabha hwnna khaijak borok. Karon tabuk Tripura rajyo kono movement kwrwi kha. Kono movement kwrwi kha. Jotono siring siring. Ekmatro o borokni bororok, borok simi se tabuk movement khai tongo. Khai aboni bagwi norok chubana nangnai, logi rinani nangnai. Otito tamo wngwi thangkha. Chwng abono uansugwi lab kwrwi. Chini otito onek bul wngkha. Khe aboni bagwino chwng chini chukti khai phai phano chini dabirok supungjakya. Karon chwng nogo habwi tongo, kunu chirok khokya, sanya. Karon chwng tabuk khai abo tongla. Jodi ang Delhi o Joint Working Committee o member wngwi thangkha hinkhe khai, Norok nugani khamsi jotoi khe pellai ebong Tripura Bidhan Sabha bo ang onek proshno joma rikha, DCL o wngkha ani proshno, norok nukkhana Tripura Bidhan Sabha bo ang tamo khai. Jodi Bijoy Rangkhal bo MLA wngkha khai, Asiram Reang bo tini Omorpuro vote bwchawi kisa ni bagwi fail wng thangkha. Jodi wngkha hwnkhe khai, oino rokom wng thangkha bo. Orono parthokko. Karon silai bai choba khainai neta rok jesa jaga phano twlang di borok kiriya. Ar jara borokno thokai rajniti khainai rok, borok khe uansugo, ang amtwi phonani birudde sakai, motwi korokni sakai, Bangladesh ni borokni hapaimani saka khai, ani vote da komino, MLA da kogwi thano, ani o riko party o post tongmo da kogwi thano, abo kirijago. Ang abono kiriya. Nangkhai rajniti wngkha kamchwlwi ahai, bubai ahai komo, mo khogwi rikhe pai thango. Mo khogwi rikhe pai thango. Ang tei rajniti kwrwi. Sutorang takhurok bukhurok salbo thangwi tongo, norokbo kiphil thangna nangani. Norok jotono no ahai no ahai kaisa koi phinai, nokni kagoj potro ready khaidi, chwng mung nangnai. Jahate gorib bongsoni bororok norokni mung jahate list ni phataro ta thangthung, norok kagoj potro ready khaidi, oro chwng collection khainai, collection khaiwi komani pore nokni mungno chwng khwlangnai, check khainai, jachai khainai, chwng jachai bachai khainai pore chwng abono government thani submit khainai, automatically mannai, omo simi ya. Chini jagani patta manani chwng chukti o swijak tongo. Chini agreement o tongo. Chini gorib bongsoni bororokno chwng patta rinani. Khas jagano register khai rinani. Model village khainani. Omorok tongo, omo twrwk twrwk khai chwng yapri romwi kwrak khai wngkha ma khainai. Puila chwng kok ma chaplai rinai. Tini norok bai phaimani kha chwng kok chaplai rinani se. Omono twiwi chwng movement ma khainai. Movement khaiya wngkha kai kuno dino chwng manglak. Chwng vote ni bagwi ya, chwng chini manthaino, chwng je chukti khaimano, je chwng san kapmano, abono segwi tublainani, abono tubnani chini yak tubnani bagwi se chini movement. Aswk sawino, ahaino ahai, paithago o kokno sapinai, ang kwbangma jagao o kokno sao. Chwng otito kwbangma wnglaikha, chwng onek onnai phano khaimano. Chini silai bai choba khlainairok kwbangma borokno bui phano ma khna. Ang jottoni o netarokni jottoni pokho wngwi nokni thani tini nakar sanjao khulumwi. Tamni hwnkha khai choba khaiphuru onnai wngwi mano, obono chwng ma nakarnai. Sutrang je wngkha wngwino thangkha, sawi hamnani kwrwi. Saka tiyari bai thang phano khama tiyari tongkho. O khama tiyari no o bolong bororokni chukti, omono chini bwskangni salo sal kwsawi phainai ebong Tiprasarokni manthaino chwng segwi tubnani bagwi chwng chaitongnai. Mwswk sawino jotono ani kok khorok mwthaka, jotono khulumbaikha, hambai.